Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin nabiyyin Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa anbiya'i wal mursalin wa awliya'i wa syuhada'i wa sholihin wal ulama'i wal musannifi wa jami'il malaikatil muqarrabin wa khususan ila hadratin mu'allifi hadzal kitab wa ahli baiti wa dzurriyyatihi wa amma yu'awinu ala nasri hadzal kitab sayyulillahi lana wa lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sallimna wal muslimin Allahumma sallimna wal muslimin wa afina wal muslimin wa afina wal wa muslimin afina wa anil muslimin wa qana wal muslimin wa qina wa iyyahum sarma sahibid dunya wad din. Allahumma zukna fahman nabiyyin Allahumma arzuqna fahman wa nabiyyin hidwal mursalin wa ridwan mursalin wa ilhamal malaikatul muqarrabin wa ilhamal malaikatul muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inni qad istawdatuka Allahumma ma 'allamtani inni wa amduda ilayya inda dijiyati sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi fi ulumihi wa amitana bi asrarihi wa amata alaina min barakati fi daraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Awzlu fadlin qamarin Awzlu fadlin qamarin utawa iku sapane kautamaan. Awzlu fadlin qamarin utawa iku sepadane kautamaane di badari yang dalam waktu purnomo. Fi badri yang dalam waktu purnomo alal kawakibi ing atase pira-pira lintang. Pada dadakari mongko ing iki ilingo sira
alal kawakibi ing atase pira-pira lintang pada tadakari mongko ing iki ilingo sira wabadu alimi lan utawi kautamane wong alim alal abidibi ing atase wong aling ibadah wabadu alimi lan utama wabadu alimi lan utawa kautamaane wong alim alal abidi bi ing atase wong aling ibadah alal abidi bi ing atase wong aling ibadah sabaina darajatan iku kelawan 70 apa ne derajat sabaina darajatan iku kelawan 70 apa ne derajat ridhollahi ing ridhone Allah atulubi tumriyo sira atulubi numriyo sira wa baina alimin lan iku ing dalem antarane wong alim wa abidi lawa mali ibadah mi'at iku 100 derajat wa baina alimin lan iku ing dalem antarane wong alim wa abidi lan wong ahli ibadah mi'at iku 100 derajat darajatin karomatan krono jadi kemuliaan darajatin karomatan krono jadi kemuliaan minallah saking Allah karomatan krono jadi kemuliaan minallah saking Allah fi kulli darajataini ing dalam fi kulli darajataini ku ing dalam saben-saben derajat loro sabauna utawi 70 sanat apa ni taun min huduril jawadi saking kira-kirane playune jaran udniral qam kang dilanteane apa jaran afko ngerti usira fi kulli ku ing dalem saben-saben darajat loro fi kulli darajataini iku ing dalem saben-saben derajat loro sabauna utawi 70 sana apa di tahun min hurul jawadi saking kira-kirane playune jaran udamiraka kang dilanteane apa jaran aku ngerti sira wala pakihu nangete utawi ahli fikih wajidun kang siji kana sadun iku ana sapa fikih iku luwih banget wala pakihu nangete utawi ahli fikih wajidun kang siji kana sadun iku ana sapa fikih iku luwih banget min alfi abidin timbang suwene ahli ibadah li saitani kedue saiton marradat kang dulure sapa saiton wala fakihun nyakti utawi ahli fikih wakidun kang siji kana iku ana sapa fikih asadu iku luwih banget
min alfi abidin timbangane suwene ahli ibadah li syaitani kedue syaiton marrat kang dulure sapa syaiton yuzanu ditimbang fi yaumil kiamati mida dalam dina kiamat dul ulama apa mengenai ulama dul ulama apa magetene ulama bidami kelawan iti wong man kot sahada kang teman-teman mati sahid sapa man mautu utawi mati sabila qabilatin mautu qabilatin utawi mati zaubila yakunu iku ana apa matine qabilah aisara iku ringan min mautin alimin timbang matine wong alim siji badan mongko ing iki tafakaro mikir-mikir teman sira li alimin marang wong alim li alimin marang wong alim tasdawbiru jaluake ngapura al malaikat sapa malaikat li alimin marang wong alim tasdawbiru jaluke ngapura al malaikat sapa malaikat fil ardi ing dalem bumi wasama'i lan langit da ing iku tanabbat ilingu sira al-umara utawi pira-pira panguwasa al-umara utawa pira-pira panguwasa al-umara utawi pira-pira panguwasa wal fuqaha lan pira-pira ahli fikih insaluha iku ing dalem nalikane bagus sapa umara fikih fasalluha mongko dadi bagus annasu sapa manungsa lida karana mangkono kang ditutur bal yusliha mongko majliku bagus sapa umara fikih al-umara utawi pira-pira penguwasa wal fuqaha lan pira-pira ahli fikih insaluha iku ing dalem nalikane bagus sapa umara fikih batlahu mongko dadi bagus andasu sapa manungsa lida karana bangkulu kang ditutur wayuliku mongko manjingo bagus sapa umara lan fikih al-ilmu utawi ilmu afdalu iku luwih utama minal amwali timbang saking pira-pira bondo al-ilmu utawi ilmu afdalu iku luwih utama minal amwali timbang saking pira-pira bondo al-ilmu utawi ilmu ya rusuka iku jangka apa ilmu ing sira ing iki data amali angen-angen sira yukrasuka data amali ing sira ing iki angen-angen sira al ilmu utawi ilmu ya rusuka iku jangkau apa ilmu
data amal di ing sira ing iki angen-angen sira wal ilmu lan utawi ilmu hakimu iku kang ngumpungi wa ma'lum lan utawi bondo muhkum ing perkara kang mahkum iku perkara kang dihukumi alaihi ngatasi benda wafadu mongko ngerusahu sira ing ilmu wafadu mongko ngerusahu sira ing ilmu wada kalat utawi mengkono-mengkono kang dinutun maklum iku ginaweruan wal malu tawi bondo kana iku ono apa bondo iku takodalu ngrungoni ing bondo nafako ing bondo apa nafako wa innamal nanging babacine utawi alim wa innamal ilmu lan angin mestine utawi ilmu jaka iku madake apa ilmu bin nafaqah lawan diajarake wa alimun utawi wong alim khairun iku luwih bagus minal mujahidi timbang wong kang mujahid wa alimun utawi wong alim khairun iku luwih bagus minal mujahidi ketimbang wong kang mujahid as-saimi kang poso al-qaimi kang nyumenengi wengi ditahajudi lawan tahajud as-saimi kang poso al-qaimi kang nyumenengi wengi ditahajudi lawan tahajud wa alimun lan utawi wong alim khairun iku luwih bagus minal mujahidi ketimbang wong kang mujahid as-saimi kang poso al-qaimi kang jumenengi wengi bitahajudi kelawan tahajud wa alul ilmi lan utawi ahlil ilmu innahu miku sak temene ahlil ilmu alal huda iku ing atase pituduh alal huda iku ing atase pituduh wa ahlul ilmi lan utawi ahlul ilmi wa alul ilmi utawi ahlil ilmu innahu miku satemene ahlil ilmu halal huda iku ing atase pituduh kanu ana sapa alul ilmi adillah iku pira-pira wong kang tuduhake liman maring wong istada kang amre pituduhe sapa man kanu ana sapa alil ilmi adillah iku pira-pira wong kang nuduhake liman marang wong istahda kang amri pituduhe sapa man wal juhala li ahli wal juhala lan utawi pira-pira wong kang bodho li alil ilmi marang alil ilmu ada iku dadi pira-pira mangsa wal juhala lan utawi pira-pira wong kang bodho li alil ilmi marang alil ilmu ada iku dadi pira-pira musuh
Baru ilmi mongko berliake sira lawan ilmu ista mongko uripu sira haya abada kelawan uripu teman ing dalam selawase. Innahu satamane kelakuan khairu ikuti kot milih Sulaiman ibni Baina Sulaiman sapa Nabi Sulaiman baina ing dalam antarane ilmu al ilmi wal amali lan bondo wal mulki lan kerajaan wal mulki lan kerajaan kana ono sapa Nabi Sulaiman Itaro iku milih sapa Nabi Sulaiman ilman ing ilmu summa utiya mongko nuli diparingi sapa Nabi Sulaiman almal ing bondo wal mulkalan kerajaan mau ing dalam sertane ilmu min ilahi jalla saking pangerane Nabi Sulaiman halim maha agunge Allah wal qalbu mongko utawi ati fi salasil ayami ing dalam telu pira-pira dina ya mutu iku mati opone ati in huwa lamun utawi ati iku yumna andi juga teman-teman opo ati min ilmi saking ilmu Inna hida qalbi satamani panggonane ati ilmu niku ilmu hikmah lan hikmah wabihima mongko iku kelawan ilmu lan hikmah hayatu utawi uripe ati tanabba ilingu sira manutawi sopone wong faqad ilma iku kasampen sopo maning ilmu wa qalbuhu mongko utawi atine mah murid iku loro wa mautuhu lan utawi matine ati yakulu iku ana apa matine ati la yajiman iku mesti afid lembarono sira iljam bil ilmi iljam tanamno sira bil ilmin lawan ilmu qabla ayyurafa huwa ing dalem sadurunge nyentoti anggilane apa ilmu ayyurafallah ing dalam sadurunge nyentoti angkat apa ilmu rabu lan utawi nganggone ilmu mautu niku matine wong mayakulu kang ono sapa man qadrawa iku teman-teman qadarwa iku teman-teman ngriwayatake sapa man wa akhadu lan utawi wong siji lam yuwalladan iku ora dilahirake temen sapa ahad haliman halim wong alim wong alim wa akhadu lan utawi wong sawiji lam yuladana iku ora dilahirake teman sapa wong alim aliman ali wong alim wa innamal ilmu lan angin pemestine utawi ilmu biana ta'allama iku kelawan nyento sinau sapa wong wa innamal lan angin pemestine al ilmu tawi ilmu bi anna ta'allama iku kelawan nyento sinau sapa wong hasanatu dunya utawi kebagusane dunia al ulumu iku pira-pira ilmu atau lan ibadah
Hasanul dunia utawi kebagusannya dunia, al ulumu iku piro-piro ilmu, atau lan ibadah, wa jannatu lan utawi suwarga. Hasanatu iku kebagusan fil akhirah ing dalam akhirat, fil akhirat ing dalam akhirat. Yubainiyahe anak lanang ingsun jalis kumpulau ulunggu sira ulama ing ulama wasyakilan disesira biru bataika kelawan dukuli loro sira innahu satamni Allah huwal alim. Innahu ya Allah huwal alimu iku dat kang gundani. Yuhyi iku ngerubake sintene Allah kulubal min pira-pira atine manungsa binurin hikmah lawan jawisane hikmah. Kunono sira aliman iku wong kang alim wa taliban lan wong kang lumrih ridallahu ing ridone Allah taala. Kunono sira aliman iku wong kang alim wa taliban lan wong kang lumrih ridallahu ing ridone Allah taala. Kila didawuhake idama mata ing dalam nalikane mata. Kila idama mata didawuhake dalam nalikane mati alimun sapa wong alim baka mongko negio ing wong alim al-hudu apa iwa wa tairu tulubilan wa tairu lan manu atulubi numriyo sira al-uluma ing pira-pira ilmu lah krana Allah taala. Kila didawuhake idama mata ing dalem nalikane mati alimun sapane wong alim baka mongko nekei baka mongko nangiwa ing ilmu. Baka mongko nangisi ing alim, baka mongko nangisi ing alim. Al-hudu apa iwa wa tairu lan manu atulubi numriyo sira al-uluma ing pira-pira alim. Al-uluma ing pira-pira ilmu la krana Allah taala. Jadi pertama-tama di dalam kitab ini diterangkan bahwa keutamaan seorang ahli ilmu atas seorang ahli ibadah. Keutamaan seorang min ahli ilmu atau keutamaan orang-orang yang alim atas ahli ibadah seperti bulan purnama atas seluruh bintang-bintangnya. Jadi keutamaan bulan pada malam hari purnama atas seluruh bintang-bintangnya itu kalau diperbandingkan lebih tinggi keutamaan seorang alim dibandingkan min ahli ibadah daripada ahli ibadah. Keutamaan seorang mukmin yang alim atas mukmin yang ahli ibadah adalah dengan 70 derajat bandingannya. Jadi perbandingan seorang min ahli ilmu dan seorang min ahli ibadah
Itu perbandingannya 70 derajat. Lah keutamaan seorang alim atas min ahlil ibadah, keutamaan orang-orang yang berilmu atas min ahli ibadah atau ahli ibadah, antara orang-orang yang alim dan orang yang ahli ibadah adalah 100 derajat. Antara setiap 2 derajat itu ditempuh kuda pacuan yang dilatih selama 70 tahun. Antara setiap 2 derajat itu ditempuh kuda pacuan yang dilatih selama 70 tahun. Jadi lebih diutamakan seseorang yang min ahlil ilmu, diutamakan seorang alim fikih daripada seorang alim beribadah. Karena di dalam kitab ini diterangkan min ahli ilmu, itu tidak bisa kalau dibandingkan dengan min ahli ibadah. Tetap min ahli ibadah itu tetap kalah kalau mau dibanding dengan min ahli fikih, apalagi min ahli ilmu. Kenapa kok harus min ahli fikih yang lebih diutamakan dibandingkan min ahli ibadah? Karena min ahli ibadah ini kan beribadah terus kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, sedangkan min ahli ilmu selalu belajar, sinau terus. Dijawablah di dalam kitab ini, seorang faqih, seorang min ahli fikih lebih berat bagi para syaitan daripada 1000 min ahli ibadah. Satu ulama fikih, satu seorang mukmin yang alim, yang berilmu, lebih berat bagi syaitan daripada 1000 min ahli ibadah. Jadi ketika sampean min ahli ibadah, setan itu gampang memanas-manasi sampean. Setan ini gampang menggoda sampean. Tapi kalau sampean min ahli ilmi, setan mikir-mikir mau menggoda sampean dari segi apa. Sampean terkenal seorang min ahli ilmu, seorang yang alim, min ahli fikih, min ahli tasawuf. Setan yang kayak apa yang bisa menggoda kita? Setannya malah yang akan mikir-mikir. Tapi kalau kita hanya sekedar min ahli ibadah, gampang munggu setan, gampang munggu setan. Karena Sultanul Auliya Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, di waktu beliau khalwat selama sekian lamanya, ada seorang setan yang datang kepada Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Seorang setan, seorang syaitan berkata kepada Sultanul Auliya Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jilani, sampean tidak usah beribadah, saya dapat pesan dari Allah Subhanahu wa ta'ala, sampean akan masuk dalam surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa kata Sultanul Auliya Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani? Pulang sampean, pergi sampean. Meskipun Allah memberikan aku suatu kelebihan, suatu kekeramatan, tanpa aku min ahlil ilmi, mana mungkin itu bisa terjadi.
Mana mungkin Allah itu memberikan kekeramatan, kelebihan kepadaku hanya sekedar cuma-cuma tanpa aku memiliki min ahlil ilmu, tanpa aku menjadi orang-orang yang alim, tanpa aku mempelajari ilmu-ilmu dasar, tanpa aku melajari ilmu-ilmunya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak akan pernah mungkin memberikan suatu kelebihan atau suatu kekeramatan. Itu dawuhnya Syekh Abdul Qadir seperti itu. Jadi sampean jangan terkecoh. Kalau benar seorang itu min ahli keramat, min ahli karomah, lihat dulu min ahli ilminya terlebih dahulu. Apakah ini orang yang berilmu? Apakah orang ini mempunyai ilmu? Karena dikisahkan di suatu cerita, Nabi Sulaiman bin Dawud alaihissalam disuruh memilih harta, kerajaan, atau pangkat, harta kerajaan atau ilmu. Nabi Sulaiman mengucapkan min ahlil ilmu. Saya kepingin Allah berikan keluasan ilmu, kesamudraan ilmu. Jadi ketika Nabi Sulaiman bin Dawud alaihissalam diberikan Allah suatu ilmu yang luar biasa, Nabi Sulaiman itu bisa kok menjadi seorang raja. Nabi Sulaiman bisa kok menjadi seorang yang kaya raya. Nabi Sulaiman bisa kok menjadi seorang nabi. Jadi semuanya ini dengan ilmu. Nanti sampai yang diberikan derajat makam sama Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi orang-orang yang kaya raya misalnya. Ketika sampai mempunyai min ahlil ilmu, sampai menjadi orang-orang yang alim kok kaya raya, uang yang sampai miliki itu semata-mata disodakokan kembali kepada orang-orang yang miskin, orang-orang yang tak punya, orang-orang yang anak yatim piatu. Dengan adanya ilmu sampai tidak menjadi orang-orang yang pelit. Dengan adanya ilmu sampai tidak menjadi orang-orang yang sombong. Dengan adanya ilmu sampai menjadi orang yang tidak semena-mena kepada orang-orang yang di bawah sampean. Cinta ulama dibandingkan darah. Cintanya ulama ketika dibanding dengan darahnya para syuhada, lebih berat tintanya tinta ulama. Jadi tintanya seorang ulama andai kata dibandingkan dengan darahnya para syuhada, itu lebih berat tintanya para ulama. Tinta itu apa sih? Pulpen ini loh, tintanya pulpen untuk nulis, untuk ngarang kitab, untuk bikin tafsir. Nah itu lebih berat tintanya ulama dibandingkan darahnya para syuhada. Itu sampai segitunya. Allah sudah memberikan suatu kedudukan yang tinggi. Dan seorang alim yang wafat, seorang ulama yang wafat, seorang min alil ilmi yang wafat, itu matinya golongan manusia yang lebih ringan daripada matinya seorang alim. Jadi seorang yang alim wafat itu seperti hanya meninggalnya golongan manusia lebih ringan daripada matinya seorang yang alim. Jadi semuanya akan diringankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tinggal sampaikan apakah mau tidak untuk mempelajari suatu ilmu. Karena ilmu itu harus dipelajari.
Jadi ilmu itu harus dipelajari. Kalau hanya sekedar membaca, tidak bisa. Karena mempunyai ilmu, mempelajari suatu ilmu, harus mempunyai seorang murabbi, seorang guru yang menuntun dan yang membimbing. Dan para malaikat-malaikatnya Allah Subhanahu wa ta'ala selalu memintakan ampunan-ampunan pada Allah Subhanahu wa ta'ala untuk orang-orang yang min ahlil ilmu, yang bermanfaat ilmunya. Jadi kalau sampai memiliki ilmu yang bermanfaat ilmunya, akan dimintakan maaf oleh para malaikat-malaikatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi betapa istimewanya orang yang berilmu, sehingga sampai malaikat pun yang meminta ampunan untuk min ahlil ilmu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi sampean jangan sampai putus asa tentang mempelajari suatu ilmu, apalagi masalah ilmu agama. Jangan sampai sampean putus asa, kurang semangat, kok lama, kok tidak bisa-bisa. Jangan putus asa terlebih dahulu, karena hasil akhir nanti yang akan menjadikan kita tergolong orang-orang min ahlil ilmi yang bermanfaat atau bukan. Dan Allah sendiri yang akan mengampuni para ulama-ulama. Jadi ketika para ulama-ulama, Allah yang akan mengampuni para ulama-ulama tersebut. Kenapa kok harus ulama? Karena ulama itu seperti misucuar, seperti penyangga. Seperti misucuar, seperti penyangga. Jadi selanjutnya adalah masyarakat akan jadi baik bila pemerintah dan ulamanya baik. Dua golongan ini dari Muhammad, kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah SAW, apabila mereka baik maka manusianya juga akan baik, dan apabila mereka rusak maka manusia juga akan rusak, yaitu para pemegang pemerintahan dan pemegang para min ahli fiqh. Jadi dua ini jangan sampai rusak, pemerintahannya jangan rusak, min ahli fiqh jangan sampai rusak. Makanya zamannya Wali 9 terdahulu menyuruh siapa yang dijadikan raja atau dijadikan penguasa, itu yang sama-sama mempunyai ilmu. Banyak kok yang tersusun rapi. Joko Tingkir ini suatu kerajaan, dia seorang ulama, seorang wali, murid dari Kanjeng Sunan Kalijogo yang menjadi seorang raja. Terus yang kedua, Sultan Agung Mataram. Sultan Agung Mataram ini juga punya hubungan murid dengan Kanjeng Sunan Kalijogo. Terus ada lagi seorang putra dari Syarif Hidayatullah Cirebon yang menjadi kerajaan Kesultanan Banten. Itu putra dari Syarif Hidayatullah Cirebon. Jadi seorang raja sekaligus seorang ulama,
ataupun seorang wali. Kenapa kau harus dipimpin seperti itu? Dengan adanya ulama-ulama, para wali-walinya Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu sudah takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika dikasih pertanggungjawaban seperti pemerintahan, fa insya Allah mereka semua akan diberikan mandat-mandat yang takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi yo wali yo rojo, yo ulama yo rojo, yo ulama yo rojo, yo wali yo rojo. Agar apa? Agar semua masyarakat kita sejahtera, tentrem. Karena sudah dua pemikul, jadikan satu pemikul. Dua pemikiran jadi satu pemikiran. Tapi itu yang enggak semuanya. Dilihat-lihat terlebih dahulu. Ulama yang seperti apa terlebih dahulu. Ulama itu kan ada yang bagus, ada yang tidak. Seperti halnya kita semua manusia kan ada dua, ada yang bagus, ada yang tidak. Dan bagaimana caranya kita menemukan ulama-ulama yang bagus? Itu sampai lihat dari perilakunya, dari figurnya. Itu bisa sampai lihat. Makanya susah menjadi ulama-ulama, para kekasih-kekasihnya Allah itu tidak gampang. Susah. Sampean-sampean pun aslinya ya bisa. Tapi harus kumpul di hutan, baru bisa sampean. Kena angin dikit, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Kena hujan lebat, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bisa. Tapi harus bikin rumah di hutan, baru bisa. Lampu mati semua, tidak ada HP, tidak ada TV, kemungkinan bisa. Makanya zaman dulu sama zaman sekarang ini jauh, tidak sama. Jauh zaman dulu sama zaman sekarang. Karena sekarang sudah era-era modern. Jadi ketika sampean mempelajari suatu ilmu, sampean suri tauladani kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Daunnya Sayyidina Ali bin Abi Thalib apa? Ilmu itu lebih utama daripada harta. Jadi kalau sampean wis pengen mempelajari ilmu, nggak usah bahas harta terlebih dahulu. Jangan berharap nanti saya min alil ilmi, min alil ilmu, biar saya umpamanya mendapatkan uang dari hasilnya ilmu. Jangan dipikir itu. Jangan dipikir. Jadi ketika sampai mempelajari ilmu, murni tujuan kita hanya ke Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan ke yang lain-lain atau untuk mencari harta. Tidak bisa. Tidak bisa. Jadi sampean jangan mempunyai niatan mempelajari ilmu agar menjadi orang-orang yang kaya raya. Tidak bisa. Mempelajari ilmu itu untuk pengetahuan kita, agar kita bisa menyelesaikan perintah-perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan baik, dengan bagus. Andai kata kita tidak bisa memiliki ilmu, mana mungkin kita bisa menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang gaib, yang tidak bisa dilihat oleh mata zahir kita. Kalau kita tidak memiliki ilmu sekalipun, mana mungkin kita bisa sowan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jadi dengannya ilmu yang kita pelajari, hati kita akan nyambung kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan mata dohir kita, tapi mata batin kita yang nyambung kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan pernah sampai kepingin melihat Allah itu di mana, Allah itu bagaimana, bukan. Yang perlu sampai pikirkan, hidup sampean itu sudah benar apa tidak menurutnya Allah Subhanahu wa taala. Sudah mengamalkan apa yang Allah perintahkan kepada sampean atau tidak. Jadi hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala bisa bertemu ketika kita sudah meninggal nanti, dan bisa bertemu dan berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala kalau kita itu berada di surganya Allah Subhanahu wa taala. Baru kita bisa mengetahui, baru bisa kita bertemu dengan Allah kalau kita bisa masuk di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Ilmu itu seperti halnya hakim, sedangkan harta adalah yang dihakimi. Ilmu itu berupa hakim. Barang siapa yang memiliki ilmu, dia akan bisa menjadi hakim. Sedangkan harta yang kita miliki, harta yang kita punyai, itu yang akan dihakimi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita meninggal dengan keadaan kita min ahlil ilmu, ketika kita meninggal dengan keadaan memiliki ilmu atau mempunyai ilmu, kita bisa menjadi hakim-hakim yang bagus. Entah itu di dunia, entah itu di akhiratnya Allah kelak nanti. Tapi kalau hanya sekedar kita mempunyai harta tanpa kita memiliki ilmu, harta kita yang akan menghakimi kita ketika kita meninggal nanti. Sebab apa? Sebab ketika harta akan berkurang dengan dibelanjakan. Sampai mempunyai uang 100.000, 200.000 atau 300.000, sampean datang ke toko swalayan, harta itu tidak sampai 10 menit habis. Beli skincare, beli bedak, beli lipstick, beli baju, beli celana, beli sembarang kalire sampean, kebutuhan sampean akan habis ketika dibelanjakan. Akan habis bila dibelanjakan. Tapi kalau untuk bersedekah, untuk memberikan kepada orang, untuk donatur apa, untuk niat mondok, untuk niat sekolah, untuk niat mencari ilmu, itu yang akan menjadikan aset tabungan-tabungan sampean di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi ketika sampean menjadi orang-orang yang alim, itu lebih utama daripada orang-orang yang berpuasa, beribadah di tengahnya malam, ataupun berjuang untuk menegakkan agama Islam. Itu lebih diutamakan min ahlil ilmu, atau orang-orang yang alim. Jadi sampean harus mencari ilmu, agar apa? Agar menjadi orang-orang yang alim, agar menjadi golongan-golongannya orang-orang yang alim yang akan mengamalkan ilmu-ilmunya. Yang akan mengamalkan ilmu-ilmunya. Karena suatu saat nanti orang-orang yang alim ini akan berkurang. Orang-orang yang soleh juga akan berkurang. Apalagi para ulama-ulama kita akan berkurang juga nanti. Jadi jangan sampai sampean menyia-nyiakan waktu sampean ketika sampean belajar ilmunya Allah Subhanahu wa taala. Jangan menyia-nyiakan belajar ilmu agama sampean.
Karena menjadi orang-orang yang min alil ilmu itu penting suatu saat nanti agar bisa sowan kepada Allah Subhanahu wa taala, agar bisa bertemu dengan Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, agar bisa masuk di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Hidup kita hanya pengen masuk di surganya Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Karena kita takut dengan siksaannya Allah Subhanahu wa taala di dalam nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Kita harus takut dengan siksaan api neraka. Jangan sampai tidak takut dengan panasnya siksaan api neraka. Sebagai seorang iman, sebagai seorang Islam, sebagai seorang mukmin harus takut dengan siksaan-siksaan Allah Subhanahu wa taala. Entah itu di alam neraka, entah itu di alam kubur, entah itu di alam barzah. Kita harus takut ketika kita akan disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala melalui perantara malaikat-malaikatnya Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bishawab. Shadaqallahul adzim. Al-Fatihah.